Shwmae! Diolch yn fawr am eich ymuno â mi yn y fideo hwn. Mae'n heddiw yr degfed ar hugain o fis Ebrill 2022 ac yn y fideo hwn dwi'n mynd i craffenio neu ysgrafenio y llawnt gyda'r yr cribyn neu trasgl. Dwi'n wedi gweld ambell o fideoedd ar y wefan sydd yn dweud am yr pwysigrwydd o'r craffeinio neu ysgrifenio ar y llawnt i dynnu i ffwrdd y haen o gwair ac hefyd y brigynau ac mae'r llawer o'r gwair a'r brigynau ar y llawnt yma achos dyn wedi dim yn craffeinio ar y llawnt ers blynyddoedd. Ac yn y fideo hwn, dwi'n eisiau i arddangos fy mhrofiad ynglyn at yr gweithrediad hwn. Achos drwy'r holl flwyddyn diwethaf, roedd yr holl ardal hon wedi ei gorchuddio gyda'r uh, mieri. Felly, Oherwydd hyn, mae'r llwyth o brignau o'r mieri ar y llawnt, ond gyda'r uh, trasgl neu'r cribyn yma, mae'r uh, gwaith ddim yn anodd. Mae'n yn bwysig i gael y rhibyn sydd gyda'r yr paw neu pawen neu'r y crafanc yn eang fel hyn yma. Ac beth sydd dwi'n yn wneud nawr yw i casglu y brigynau ac hefyd y gwair yn y dau pentwr ac wedyn i casglu y mater oddi wrth y pentwr gyda'r ardal cipwyr ac i osod nhw yn y bagiau ar gyfer yr ail ymgylchynu. Mae'n yn dod yn defnyddiol i fod ar gael yr tociwr neu ysgythrwr. I tocio yr canghennau pan ydyn nhw yn rhy hir ar gyfer y fag. Gyda'r fath o ddal cipwyr hyn, mae'n mor hawdd i gipio yr gwair a'r brigynau. Ydych chi'n gweld gyda'r atocwr neu ysgythrwr, dwi'n yn gallu casglu y brigynau gyda fe ac yn y cyfamser torri nhw yn y bag. Gyda'r yr canghennau neu'r brigynau oddi wrth y mieri, mae llwythoedd o draen arnynt, felly mae'n yn defnyddiol i gwisgo maneg, ond ar gyfer y gwaith fel hyn, dwi'n yn argymell y fath o manig sydd yn tyner. Ac hefyd, dwi'n gallu defnyddio fy nhroed i sathru lawr y gwair. Mae hyn yn defnyddiol hefyd. Ac hefyd, mae'n un mor defnyddiol i fod yr bagiau y clustiog gyda nhw. A dyna'r yr canlyniad o dim ond ychydig o funudau o gwaith yn yr ardd yn craffinio neu ysgraffinio y llant. A mor hawdd oedd hi. Diolch yn fawr am eich gwylio am y fideo hwn. Dwi'n gobeithio ydych chi wedi mwynhau ac yn darganfod yn defnyddiol. Tan y tro nesaf, cadw saff ac yn iach, a hwyl.